Grammy Awards han ho to zia hi mitam tak chuan in shekher lawang a chan chu hei hi ani 50 Cent hi kan shechhavin ka ring a album Get Rich or Die Tryin kha a hit em a ma se Grammy adon pha mi alaw hetiang che hian tupat chunga po a thlenga Eminem in Grammy chungchang a soidan hi a thaber mai Eminem chuan eng Grammy ti vel hi ek mai ani 50 Cent khan Best New Artist Grammy a alalwa aron lar chhuatir hun lai khan ama aya hlo thlingan omlo tuma Snoop Dogg ani le top lau chuan ka album ha saber poina dong big chuang lau ti in a soyani Eminem album ha saber tluka thom nei ring le tha hi mu tur ala om lawang chuti chung chuan Grammy adong chuang lau Grammy hi affair tok lawa adong tur om hlia le ina andon lau chin dal chang hian indu sakbik na om ti achiang hle ani Eminem chuan Tupac khovelina sharing to tur legend in Grammy pakhat ma ala don lau thu soilang telin chuti lain Jay-Z ero in Grammy somni pali zet adong to a anupui Beyonce in Grammy somthum pani adong to boka an fanu thlingpon Grammy adong ani tumale ti chuan in she thiamem Grammy Awards thil noi zat hloa achang zota ani bere Tupac singer hu hanga lutuk point Grammy pakhat ma ala dong lawania chen khala in Grammy an dong chen tu na Grammy hi affair lawi ti vm enge ingai da fair lol lawi ti ani chuan like